ʻO here mā, ʻia ora na faʻahou tātou i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī tā te Atua i faʻataʻa. Fārerei tātou. E ʻoaʻoa rahi, e te haʻamāuruuru atoʻa i tō tātou Atua, i tō tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi. Mahana 3, 22 nō Fepuare, 2023. I te pū i ʻō nei, te pū nō te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻua maʻiri e 2 miniti i te hora 10. E manava tātou i te fārereiraʻa, i niʻa i te reni tā tātou i mātau i te mau mahana atoʻa, i te faʻaroʻo mai i te faʻanahoraʻa. E tā tātou faʻanahoraʻa, hōʻē hepetoma, hōʻē tumu parau. Te mau mahana atoʻa, mai te Monirē, tae roa atu i te Faraire, mahana 5, mai te hora 10, tae roa atu i te hora 11. Nō reira, fāriʻi pōpō rahi ʻoutou pāʻatoʻa e taehia atu nei teie reo, te reo o te tiʻaturiraʻa, i roto i te tumu parau, i te hepetoma, hōʻē tumu parau. Tā tātou tuatāpaparaʻa mai roto atu i te reo o te tiʻaturiraʻa, e te vāhi i te reira ʻoutou e taehia atu ra. ʻAita ʻoutou i hape, ʻua tano maitaʻi te hora, te taime tātou e faʻaroʻo ai i te paraparauraʻa o tei faʻanahohia mai e te mana o te Vārua Maitaʻi, nāna e arataʻi i tā tātou paraparauraʻa. Te poʻipoʻi, tei roto ā ia tātou, te ʻorometua Herehia, e parahi nei Maupiti. ʻIa ora na e te ʻorometua, e aha te huru i te poʻipoʻi? E, ʻia ora na Philippe, maitaʻi roa, haʻamāuruuru i te Atua tō tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi, haʻamāuruuru atoʻa i te Atua, ʻia nehenehe i tōna maitaʻi, tātou pauroa tei ʻāmui mai i te hora. Tē hinaʻaro atoʻa i te manaʻo fāriʻi pōpō maitaʻi atoʻa ia ʻoe, taeaʻe Philippe, e te taeaʻe Mauna, i niʻa i te mau pitopito atoʻa. Nō te ʻōhieraʻa, te haʻaparareraʻa, te haʻapurororaʻa i te faʻanahoraʻa tā tātou, ʻia ora na atoʻa tō tātou mau hoa, tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, ʻo tē tāmau maitaʻi mai i te ʻāpeʻe, tā tātou faʻanahoraʻa, tā te Atua e faʻataʻa, e tē tiʻaturi nei tātou e haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i te roaraʻa o teie hora. Māuruuru maitaʻi, ʻia ora na pauroa tātou ā. Māuruuru te ʻorometua Herehia. ʻIa aroha atu i tō ʻoutou e pārahi ra i te fenua, i te ʻāiʻa. E, ʻoia, tē ʻāmui atoʻa atu nei te manaʻo, i te aroha i tō tātou taeaʻe ia Mauna. Mau rima. E tauturu mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa nō te haʻapurororaʻa i teie faʻanahoraʻa. Tā tātou nūmera, niuniu, 40 45 59 60, 40 45 59 60. Mātau tātou i teie nūmera e tae noa atu i te mau tahua natirara atoʻa, i te Facebook, YouTube, e te tahi atu ā mau rāveʻa tā ʻoutou e nehenehe, te peu e tē vai ra tā ʻoutou. ʻA hoʻi mai tō ʻoutou mau manaʻo, hōroʻa mai tō ʻoutou mau manaʻo, e tāmata ia tō ʻoutou mau tāvini i te pāhono atu i te reira mau manaʻo, e nō te faʻaitoito ia tātou. Nō reira, hou tātou e tomo atu i roto i tā tātou paraparauraʻa, e pure tātou i te Atua. ʻOia mau, tō mātou Metua here i te ao ra, tē haʻamāuruuru nei mātou ia ʻoe i te poʻipoʻi faʻahou ā, ʻua nehenehe ia ʻoe ʻia faʻatupu i te mea tā ʻoe i faʻanaho ātea. I te faʻataeraʻa i te tumu parau i roto ia mātou tātaʻitahi, nō te mea te mau parau atoʻa nō mātou tātaʻitahi. Nō reira, haʻamaitaʻi mai i te mau ʻutuāfare atoʻa ʻo tē taehia atu nei teie rāveʻa nā roto i te reni o te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻia nehenehe ʻoe ʻia paraparau ia mātou, haʻapiʻi ia mātou. Tauturu mai i tō ʻoe taeaʻe, i tō tāvini, i te ʻorometua Herehia, e pārahi ra i Maupiti, tōna ʻutuāfare, e te faufaʻa atoʻa tā ʻoe i hōroʻa i roto i tōna rima. Tae noa atu i te mau rima rave e rave nei i roto i teie piha, e te reo o te tiʻaturiraʻa e vai nei i Papeʻete nei. Nō reira, nā ʻoe e arataʻi, nā ʻoe e haʻamaitaʻi. Tāpura atu nei mātou i te pure nā roto i te iʻoa mana o Ietu. Fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. Teie tuhaʻa nei, tei niʻa tātou i terā tumu parau ē ʻua mātau roa tātou i teie nei, ʻoia hoʻi te mau, nō te feiā tiʻaʻau a te Fatu, e tae roa atu i tōna hoʻiraʻa mai. Tē mārama ra ia tātou ē, e aha te auraʻa o te tumu parau tā tātou e hinaʻaro ra e tuatāpapa, e te hōʻē faʻanahoraʻa ʻaʻano teie tā te Atua e hinaʻaro ra e hōroʻa mai ia tātou. E teie hepetoma, ʻoia hoʻi, ʻa faʻanaho ʻia manuia. Tei roto tātou i te parau nō te faʻanahoraʻa, ʻeiaha rā ʻia pau, e manuia. E ʻua ʻite mai tātou, mai te Monirē, i te tātararaʻa atu, te huru o tā tātou tātararaʻa i te parau nō te manuiaraʻa. Te mea pāpū rā, ʻia tuʻuhia te Atua, ʻua faʻahaʻamanaʻohia teie parau i mua ia tātou, ʻia tuʻu tātou i te Atua i roto i tā tātou faʻanahoraʻa. Eʻita tātou i tītau faʻahou, e aha rā te hotu tā tātou hinaʻaro nei ʻia manuia. roto rā i tā te Atua, mea ʻē riʻi tāna faʻanahoraʻa, nā te Atua te reira e arataʻi. E ʻua faʻanaho mai tātou, e ʻua tāpeʻahia mai te tahi ʻīrava tumu, faʻaitoitoraʻa ia tātou, ʻia nehenehe teie ʻīrava tāmau, ʻia tauturu ia tātou i te roaraʻa o te hepetoma, ʻoia hoʻi mai tā Pauro i pāpaʻi, i roto i te Torota i te pene 3, mai te ʻīrava 23 e te ʻīrava 24, i te nāʻōraʻa ē, e tā ʻoutou mau mea atoʻa e rave ra, e rave mā te ʻāʻau atoʻa, mai te mea ē, e nā te Fatu, ʻeiaha rā nā te taʻata. ʻUa ʻitea hoʻi ē, e noaʻa mai tā ʻoutou ra utuʻa i te ʻāiʻa nō ʻō mai te Fatu ra, tē tāvini nei hoʻi ʻoutou i te Fatu ra, i te Metia. Terā, mea māramarama maitaʻi tā tātou arataʻiraʻa, e tuʻu i te Atua nā mua roa i roto. Te ʻorometua herehia, e aha te tahi o te mau parau tā tātou i hiʻo mai, mai te ʻōmuaraʻa mai o te hepetoma, faʻahaʻamanaʻo mai tātou. ʻOia, māuruuru maitaʻi taeaʻe Philip, mai tāʻu e faʻahiti iho nei, tātou pāʻatoʻa i teie poʻipoʻi, tei roto tātou teie tumu parau, te faʻanahoraʻa i tō tātou manuiaraʻa, i te manuiaraʻa i tō tātou mau oraraʻa. Mai tāʻu e faʻahiti, ʻua ʻāparau mai tātou te ʻōmuaraʻa o te hepetoma, tā tātou paraparauraʻa, tāna te auraʻa, ʻaore rā mea nāfea paʻi e hiʻo e tātou te manuiaraʻa i tō tātou feruriraʻa, tā te Atua ra mai tāʻu e faʻahiti i pāpū mai teie nei, tē turu nei au te manaʻo, tā te Atua hiʻoraʻa i te manuiaraʻa mea ʻē roa. ʻUa ʻāparau mai tātou, te mahana mātāmua, e au tātou, mai te peu e hinaʻaro tātou e manuia. E au te hinaʻaro o te Atua ia tātou e haʻamata mai te ʻōmuaraʻa, mai tāʻu e faʻahiti iho ra, tuʻu i te Atua nā mua ra i tō tātou mau faʻanahoraʻa, tā tātou mau ʻōpuaraʻa atoʻa. E inanahi nei, ʻua tuatāpapa atoʻa tātou, ʻua parau atoʻa mai tātou te parau nō te ʻohipa. E hau atu ā, te parau nō te haʻamaitaʻiraʻa, ʻaore te mau haʻamaitaʻiraʻa teie nō ʻō mai te Atua ra, te parau nō te ʻohipa, ā? ʻUa tuatāpapa mai tātou, ʻua taiʻo mai tātou te tahi mau ʻīrava, te tahi mau ʻīrava ʻo tē riro atoʻa e haʻaferuriraʻa ia tātou, i roto i terā faito ē, ʻua māramarama maitaʻi tātou, te ʻohipa, ʻōpuaraʻa terā nā te Atua, ʻia nehenehe tātou pauroa i teie tau. Mai te taime poiete i te Atua, te taʻata mātāmua, tae mai i teie tau, te ʻohipa ʻua riro te ʻohipa e haʻamaitaʻiraʻa terā nō ʻō mai iāna ra. ʻO tē riro atoʻa, teie atoʻa te tahi tuhaʻa, ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia manuia, i roto i tō tātou mau oraraʻa ʻutuāfare ānei, i roto ānei tō tātou mau oraraʻa tātaʻitahi. E ʻua tuatāpapa atoʻa mai, ʻua taiʻo atoʻa mai tātou te tahi mau ʻīrava, i roto i te Māteri ānei, i roto i te Tohereta ānei, te tahi mau ʻīrava ʻo tē faʻaitoito nei tātou, ʻeiaha tātou ʻia faʻatau, ʻeiaha tātou ʻia faʻaea noa i te rave i te ʻohipa. ʻIa nehenehe atoʻa tātou, mai tā ʻoe e faʻahiti atoʻa ra inanahi nei, taeaʻe Philip, ʻia nehenehe tē vai ra te tahi mau, tā tātou mau ʻohipa, e parau e bureau, tā tātou i ʻite, tē vai mea rahi roa te mau taʻata i roto i terā faito, terā rā, ʻia hoʻi anaʻe tātou tō tātou mau ʻutuāfare, ʻia ʻo tātou faʻaʻohipa tō tātou mau rima, nō te tanu ānei, nō te hāmani ānei te tahi ʻohipa, ʻia nehenehe teie mau faʻanahoraʻa i riro ei taʻahaʻiraʻa i roto i te manuiaraʻa, i roto i tō tātou mau oraraʻa. Terā te tahi mau manaʻo, ʻia au tā tātou paraparauraʻa mai te ʻōmuaraʻa, e tae mai inanahi nei. Hau atu ā, ʻua māramarama atoʻa tātou ē, nō ʻō mai te Atua ra teie faʻanahoraʻa nō te ʻohipa, e te taime ʻa topa ai teie ao i roto i te hara, ʻaita te Atua i taui tōna manaʻo, nō te mea, ʻaita te Atua i taui, Dieu ne change pas, hein? E tē ʻite ra tātou ē, noa atu ā, ʻua topa teie ao i roto i te hara, e parau faʻahou ā te Atua, maoti teie ao, te hara i topa, tā teie ao e faʻaruru nei, tē parau ra te Atua, e tāmau ā ʻoe i te rave i te ʻohipa, e tae mai ia te mahana, e faʻaitoito, parau faʻaitoitoraʻa teie, mai te peu ē, tē tītau nei tātou i tō tātou mau oraraʻa te tahi faito e manuia ai tātou, e au tātou nā roto i te mau faʻanahoraʻa, e au tō te Atua hinaʻaro. Terā te tahi mau manaʻo, nō te ʻōmuaraʻa i tā tātou paraparauraʻa, nō te review-raʻa te tahi mau manaʻo tā tātou i ʻāparau nei mai te ʻōmuaraʻa o te hepetoma. Māuruuru, te ʻorometua Rehia. E i teie poʻipoʻi nei, i teie mahana, tā tātou tumu parau, ʻoia hoʻi te mau matahiti ʻohipa. E ʻua ʻite tātou ē, te mau matahiti ʻohipa, mai tā te ʻorometua Rehia i faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou, e te hinaʻaro o te Atua, ʻia rave tātou i te ʻohipa. E i roto i tō tātou oraraʻa, tē vai ra te hōʻē puʻe tau e mea pūai i te rave i te ʻohipa. I roto i te mau nūmeraraʻa, mai te mea ra e 40 matahiti, ʻaore rā hau atu, te reira ārea matahiti e rave ai te taʻata i te ʻohipa, nō tōna ʻutuāfare, nō tāna mau faʻanahoraʻa, nō te mau tamariʻi. I roto i te reira ārea matahiti, 40 ʻaore rā hau atu, e tupu mai te mau faʻanahoraʻa, e tupu te ʻatiraʻa i roto i te tāne, te vahine, te mau metua, te mau tamariʻi. I roto i te reira faʻanahoraʻa, ʻua tupu te mau ʻatiraʻa. E au te reira mau ʻatiraʻa ʻia tupu. Te reira te hinaʻaro o te mau ʻutuāfare atoʻa. Pauroa te mau taʻata e hinaʻaro i te reira tupuraʻa. Terā rā, nehenehe atoʻa te tahi mau taime e tupu mai te mau fifi i roto i te reira puʻe tau. Mai te peu ē, e tupu mai te mau fifi, mai te peu ē, te metua tāne terā e rave ra i te ʻohipa, ʻua topatari te taiete, tei roto ʻoia i te raveraʻa i te ʻohipa, fifi roa te oraraʻa o te ʻutuāfare. Tē faʻahiti ra te parau a te Atua i roto i te pāpaʻiraʻa a Mōte, tē faʻatae ra ʻo Mōte i te tahi parau i tāna tamaiti herehia ʻo Timoteo. Timoteo 1 te pene 5, ʻīrava 8, tē nā ʻō ra ʻo Pauro ē: ʻO te taʻata hoʻi ʻaore i hāmani maitaʻi i tōna iho ra, e rahi atu ā ia, ʻōna iho ra ʻutuāfare, ʻua faʻaruʻe ia ʻoia i te parau, e rahi atu ia tōna ʻino i tō te taʻata mau ʻore ra. Te auraʻa o teie parau, mai te peu ē, i roto i te oraraʻa o te hōʻē ʻutuāfare, e ʻua tae i te hōʻē taime hōʻē nā metua, ʻua tāuʻa ʻore i tōna ʻutuāfare, tē haʻapāpū ra ʻo Pauro ē, mea ʻino atu ia te huru o teie taʻata. I roto i te Māteri, tē nā ʻō atoʻa ra i te Māteri, te pene 14, ʻīrava 23, e taoʻa anaʻe ā teie te mau ʻohipa atoʻa ra, tei te paraparau noa ra te veve. ʻOia hoʻi, ʻia rave te taʻata i te ʻohipa, e taoʻahia ʻoia. ʻIa mātau te taʻata i te faʻanaho i tōna oraraʻa, e taoʻahia, mai te peu e paraparau noa, e veve hoʻi ia te tae mai. Te parau atoʻa ra, faʻahaʻamanaʻo ra vau i tā tātou ʻīrava tāmau, terā e faʻahitihia e Pauro, i roto i Torota i te pene 3, ʻīrava 23, e tā ʻoutou mau mea atoʻa e rave ra, e rave mā te ʻāʻau atoʻa mai te mea ē, e nā te Fatu, ʻeiaha nā te taʻata. Metua herehia, tā tātou uiraʻa i niʻa i nā ʻīrava e toru, tā tātou i taiʻo aʻenei, e i tō tātou ʻiteraʻa, e i te roaraʻa, terā 10 matahiti, teimaha te oraraʻa o te ʻutuāfare, e aha te mau manaʻo faufaʻa tā tātou e nehenehe e huti mai, mai roto mai i teie mau ʻīrava, tā tātou i taiʻo aʻenei, nō niʻa i te parau o te moni, e nō niʻa i te parau o te fare. Tōna metua herehia, e aha te tahi manaʻo i niʻa i teie uiraʻa? ʻOia, māuruuru maitaʻi, te Philip, nō teie mau uiraʻa. Mai tā te haʻapiʻiraʻa tāpati faʻaʻite mai nei tātou i teie poʻipoʻi, ʻua ravehia te tahi tuatāpaparaʻa, e terā faito matahiti, e 40 matahiti, tātou e ō i roto i te mau matahiti ʻohipa, e parau-anaʻe-hia, ʻaore rā, nā tō te reo farāni, vie active, ā? E mai tā ʻoe e haʻapāpū iho nei, e tae ana tātou i roto i terā faito, nō te mea, e nā roto pauroa tātou terā faito, terā tau matahiti, 40 matahiti, te raveraʻa i te ʻohipa, ʻia rā roto anaʻe tātou, e tae mai te tahi mau haʻamaitaʻiraʻa, e tae mai te tahi mau haʻafifiraʻa, e tae mai, e taui te mau mea atoʻa, taeaʻe Philip, e taui te mau mea atoʻa. Hōroʻa noa te tahi hiʻoraʻa, mai te tahi taureʻareʻa, haere te haʻapiʻiraʻa, tae ana e faito 20 matahiti, ʻua tae atoʻa i te faito tano, ʻia nehenehe iāna ʻia rave te ʻohipa. Mātau mai te tahi hoa, fānau tamariʻi, te taʻa ra, mea rahi roa te tauiraʻa, faʻaipoiporaʻa, e tae mai te tamariʻi, e tae mai, e roaʻa te tahi ʻutuāfare, e roaʻa te tahi ʻohipa, mea rahi te tauiraʻa, mai terā tau matahiti 20, nā 20 matahiti mātāmua o te oraraʻa o te tahi taʻata, o te tahi taʻata. Mea rahi terā tauiraʻa i tupu mai roto i te ʻutuāfare. Roto i tōna oraraʻa, e roto i te mau mea tāna e patu ra. Mea rahi atoʻa te ʻōpuaraʻa e tae mai. Mea rahi atoʻa te mau tauiuiraʻa e tae mai i roto i tōna oraraʻa. E parau paʻi ia tāua e te taeaʻe Philip, ʻia au te mau ʻīrava tā ʻoe e taiʻo iho nei. Mai tā Pauro e faʻaʻite ra i tō Timoteo. ʻO te taʻata hoʻi, ʻaore i hāmani maitaʻi i tōna iho ra, e rahi atu ā i tōna ʻino, i tōna iho ra ʻutuāfare. E parau paʻi tāua e, tae ana tātou tō terā faito matahiti, nehenehe tāua parau ʻua tae atoʻa te faito matahiti, e Patu e tātou tō tātou ʻutuāfare. Fānau mai tātou te mau tamariʻi, tā tātou mau tamariʻi. ʻUa tae atoʻa te taime, ʻia au atoʻa tātou, ʻeiaha noa e haʻapaʻo ia tātou noa, ʻua rahi faʻahou atoʻa paʻi, ʻaita vau e nehenehe e parau te hopoiʻa, e parau rā vau, haʻamaitaʻiraʻa nō ʻō mai te Atua ra. E roaʻa mai te tahi vahine, faʻaipoipohia, e tā tātou fētiʻi tamariʻi. Tē faʻaʻite ra Pauro i Timoteo, ʻia au tātou e haʻapaʻo maitaʻi i tō tātou mau ʻutuāfare, ʻa haʻapaʻo noa atu ai tātou tā tātou mau ʻohipa, ʻa haʻapaʻo noa atu ai tātou tō tātou ʻatiraʻa i tō tātou Atua. ʻIa haere anaʻe mai tātou tō te ʻīrava tā ʻoe i taiʻo nei i roto i te Māteri, teie te tahi parau paʻari, Philip. E parau paʻari, e parau tano roa. Nō te mea, ʻaita anaʻe tātou i rave i te ʻohipa, ʻaita e taoʻahia. ʻAita e roaʻahia te taoʻa. E mea pāpū maitaʻi terā. I teie tau, i teie tau, tē vai atoʻa ra te tahi mau rāveʻa tano ʻore. E ʻere rā, nō ʻō mai te Atua ra taua faʻanahoraʻa. Tā te Atua faʻanahoraʻa, rave te ʻohipa, e roaʻa i te taoʻa. E mea paʻari maitaʻi te Māteri te parau ē, i te paraparau noa, e te veve ia. I parau ia tāua, mai te peu ʻōpua noa tātou, paraparau noa tātou, ʻaita paʻi tāhaʻi roa paʻi, ʻa rave roa taua ʻohipa nei, ʻeiaha tātou e moemoeā e tae mai te taoʻa, e tae mai te tino moni i roto i tō tātou mau ʻutuāfare. Nā hea parau nei, te tahi faʻaitoitoraʻa tā te Māteri e hinaʻaro ra e vaiiho ia tātou, ā. E nō te tururaʻa atu i teie ʻīrava tō te Māteri, hoʻi faʻahou mai tātou i roto tā tātou ʻīrava tāmau nō te hepetoma, e tā ʻoutou mau mea atoʻa e rave ra, ʻa rave mā te ʻāʻau atoʻa mai te mea ē, nā te Fatu, ʻeiaha nā te taʻata. Te taime ʻōpua ai tātou, mea au, mea paraparau, mea ʻōpua, feruri pauroa, te taime ʻa rave ai tātou, rave tātou mā tō tātou ʻāʻau atoʻa. Nō te mea, ʻeiaha tātou e haʻamoʻe, te hinaʻaro te Atua nō tātou ʻia manuia. ʻIa manuia, ʻia au te arataʻiraʻa a te Atua, ʻia au te mau manaʻo o te Atua atoʻa. Mea au roa, nehenehe paʻi e parau e haʻamāuruuru i te Atua, taeaʻe Philip, te tuʻuraʻa mai paʻi te Atua terā nā ʻīrava toʻotoru, nō teie tumu parau nō teie mahana. Haʻamāuruuru i te Atua, e tāʻu e haʻamāuruuru atoʻa ra, taeaʻe Philip, nō teie mau uiraʻa. Māuruuru maitaʻi, te ʻorometua herehia, mau manaʻo tā ʻoe e tātara mai nei. Nō te tauturu iho ā ia tātou, tā tātou e faʻaea i te parau, e manaʻo noa teie nō te tauturu. ʻAita tātou e hinaʻaro ra e hōroʻa i te tahi, i parau atu i te mau taʻata, mea maitaʻi aʻe tā mātou, ʻaita. Manaʻo tauturu teie, e te hutiraʻa o te mau manaʻo, mai roto mai i te parau a te Atua. E te parau anaʻe a te Atua, ʻaita atu. I roto i te rahiraʻa o te mau faʻanahoraʻa ʻutuāfare, pinepine rā, metua tāne iho ā tē haere e rave i te ʻohipa. I terā mahana, mea pinepine atoʻa i te ʻitehia, metua tāne, metua vahine, teie e rave nei i te ʻohipa. Teie rā, mai tā e faʻahiti nā ʻō nei, nehenehe te tahi fifi e tupu mai i roto i te oraraʻa. Nehenehe o te mau, mai te maʻi, mai te tapatariraʻa o te hōʻē taiete, noa atu e te mau fifi e fā mai. Nō reira, e au ia tātou ʻia faʻaau, nō te tiʻaʻau maitaʻiraʻa i tō tātou oraraʻa. Tē nā ʻō ra paʻi te tahi Taramo 127 ʻīrava 3. Inaha hoʻi te tamariʻi ra, e tuhaʻa ia nō ʻō mai ia Iehova ra, e tā te ʻōpū i fānau ra, e utuʻa ia. Tē māramarama ra ia tātou ē, i roto i te oraraʻa o te hōʻē ʻutuāfare, e au ia tātou i faʻanaho ātea i teie nei. ʻIa tae mai te fifi, i reira e feruri atu ai. Nehenehe te tahi mau ʻati e tupu mai i roto i te oraraʻa, terā 40 matahiti i faʻahiti e nā ʻō nei, terā, tē parau ra te Taramo ē, te tamariʻi, e tuhaʻa ia nā te Atua. Nō reira, te ʻorometua herehia, e faufaʻa mau te mau tamariʻi, ʻia au i te manaʻo e parauhia ra, nā te mau metua nō ʻō mai rā i te Atua ra. Noa atu te fifi, ʻaore rā te mau tāfifiraʻa, e nehenehe e tae mai i roto i te oraraʻa, e nāhea ʻia faʻanaho. ʻIa vai tāmau noa te mau tamariʻi e faufaʻa nā te Atua, noa atu e tae mai ra te fifi, faʻanaho i teie nei. Te ʻorometua, te tahi mau manaʻo tauturu ia tātou. ʻOia, māuruuru maitaʻi taeaʻe Philip, tē haʻapāpū nei au, ʻaore tē turu nei au te manaʻo tō ʻoe, tā te haʻapiʻiraʻa tāpati atoʻa e faʻatauturu mai nei tātou, ā? I roto i tō tātou oraraʻa, tātou hoʻi ra ʻo tei ō ʻē na i roto i te mau matahiti ʻohipa. Tē vai atoʻa ra terā paʻi mau mea, ʻaita paʻi manaʻo, mea manaʻo-ʻore-hia paʻi, te tahi mau fifi. mea manaʻo ʻore hia mai, e tae mai roto i te ʻutuāfare. Mai tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e faʻahiti ra, te maʻi ānei, ʻaore rā, e pane paha tō tātou pereʻoʻo, ā? E au atoʻa tātou e faʻaineine ātea. Faʻaineine ātea, te tahi taoʻa moni, ʻaore rā te tahi faufaʻa, ʻia nehenehe, ʻia ō anaʻe tātou i te tahi mau fifi, ʻua ineine ia tātou. Terā, tē parau ra vau, ei metua, ei metua tāne, metua vahine, nō taua ʻutuāfare ra. Teie nei rā, ʻia au tā te Taramo e parau ra, te Taramo 127 i te ʻīrava 3, ʻua riro atoʻa te tamariʻi, e parau ia vau, taoʻa hōroʻa. E faufaʻa teie, taoʻa hōroʻa nō ʻō mai i te Atua ra. Teie nei, mai te peu paʻi ia tātou ei metua, ʻua ora noa mai nei tātou i roto paʻi i terā oraraʻa, e hue noa paʻi te moni, ʻaore rā hoʻo noa, hoʻo noa. Te peu paʻi tei roto tātou. E aha paʻi te haʻapiʻiraʻa tā tātou e hōroʻa nei tā tātou mau tamariʻi? ʻAore rā, e huri vau, mai te peu paʻi tātou e metua, ʻua ō paʻi i roto tātou terā feruriraʻa, e ʻopa tātou i te tahi tino moni tītī, ʻaita e taʻa noa hia atu. Te mau tau i mua, e maʻihia, ʻaore rā e fifihia, voilà, ʻua ineine ia tātou, nehenehe tātou e rave mai. Nehenehe paʻi ia tātou e, nō te haʻafaufaʻaraʻa te taoʻa hōroʻa tā te Atua e hōroʻa mai ia tātou, nā tātou, ei metua, e tauturu tā tātou mau tamariʻi, ʻia nehenehe atoʻa, i roto i tō rātou feruriraʻa, i roto atoʻa i tō rātou tupuraʻa, ʻia faʻaineinehia nō terā mau tau fifi. ʻIa faʻaineinehia nā mua roa i roto i te tau haʻapiʻiraʻa. ʻIa faʻaineinehia nō te taime ʻa ō atoʻa atu ai rātou i roto i terā ārea matahiti o te tau ʻohipa. ʻIa faʻaineine atoʻa rātou, ʻia ō anaʻe rātou mai tā tātou e rave nei. Mai te peu e metua tāne tātou, metua vahine tātou, tē faʻaineine nei tātou nō terā mau fifi e topa mai i tō tātou mau oraraʻa, ʻua ineine ia tātou. E ʻia haʻapiʻi tātou, ʻia aʻo tātou i tā tātou mau tamariʻi, mai teie te huru, e parau ra ia vau ē tē faʻaineine ra tātou tā tātou tamariʻi, mau tamariʻi, teie mahana, nō ananahi. Teie nei, ʻeiaha noa rā, nō te mea, e huti mai vau i niʻa i te taʻo tā te ʻīrava e faʻahiti nei, i roto i te Taramo 127, nā roto te tahi mau tātararaʻa i te reo farāni, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava, ce sont des dons, des cadeaux. E aha paʻi tāʻu e pāhono i te Atua? Teie nei pāhono tātou i te Atua, ʻo te Atua, tē faʻaineine nei au tāʻu mau tamariʻi, te mau taoʻa hōroʻa, ʻia nehenehe atoʻa rātou i roto tō rātou oraraʻa, e mataʻu ia ʻoe, e rave i te ʻohipa, e riro rātou ei tiʻaʻau maitaʻi nō ʻoe, nō a muri atu. ʻEiaha noa rā, e nehenehe atoʻa tātou e faʻaineine rātou, ʻeiaha noa nō teie oraraʻa, nō terā rā oraraʻa tā tātou e tīaʻi nei hoʻi mai i tō tātou Fatu Metia, ā? Tei roto pauroa teie mau mea, tei roto ia te oraraʻa ʻutuāfare e tupu ai. Tātou nā mua roa te mau metua, e haere atu ai i niʻa i tā tātou mau tamariʻi, ā? Teie nei te tahi mau manaʻo, taeaʻe Philip, ʻia au teie uiraʻa, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, te ʻorometua herehia. Tē ʻite ra tātou ē tā tātou tumu parau nō teie poʻipoʻi, e tumu parau nō te oraraʻa. ʻAita tātou e hāmani nei i te tahi hiʻoraʻa, te oraraʻa rā tā tātou e ora nei. E mai tā te ʻorometua i parau aʻe nei, i faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou ē, e tiʻa ia tātou ʻia haʻamanaʻo, ʻia fānauhia mai te hōʻē tamariʻi, e tē haere atoʻa mai te hopoiʻa nā muri mai. Nō reira, ʻeiaha paʻi e tīaʻi roa ʻia tae mai te hopoiʻa, i reira e ʻimi atu ai e nāhea rā. Faʻaineine rā nā mua, hou te mau hopoiʻa e tae mai ai. E te fā a te mau, a te hōʻē ʻutuāfare, ʻaore rā te hōʻē metua Teretitiano, maoti i te faʻaineineraʻa mai tā te ʻorometua i parau aʻe nei ia tātou, i te mau tamariʻi, ʻia riro rātou ei taʻata paʻari. Ei taʻata paʻari, tiʻamā. Nehenehe rātou e feruri, nehenehe rātou e patu i tō rātou oraraʻa, nō te mea, ʻua faʻaineinehia e te mau metua. Nō reira, te mau tamariʻi atoʻa tei faʻaineinehia, eʻita rātou e hitimaʻue, ʻia tae anaʻe mai te reira mau fifi. Te hōroʻa ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, te poʻipoʻi, e toru manaʻo. Tāmata tātou e tātara i nā manaʻo e toru e vai ra i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati, nō te mea, mea rahi te mau haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e ʻiriti mai, mai roto mai i teie mau manaʻo. Hōroʻa atu ai i te manaʻo mātāmua, tei hōroʻahia mai i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, ʻoia hoʻi te haʻapiʻiraʻa tāpati, te manaʻo mātāmua, ʻa māʻiti i te hōʻē vāhi nohoraʻa Teretitiano. ʻoia hoʻi, e ʻimi i te hōʻē ʻutuāfare, nehenehe te oraraʻa teretitiano ʻia orahia i roto. ʻOia hoʻi, te haʻamoriraʻa tāmau, haʻamori tāmau, e te ʻanaʻanatae i roto i te ʻutuāfare. ʻOia hoʻi, mea ʻanaʻanatae atoʻa te reira haʻamoriraʻa. E te haere tāmauraʻa i te haʻapiʻiraʻa tāpati, haere tāmau i te fare pure i te haʻapiʻiraʻa tāpati, e te fare pure. E te haʻapaʻo maitaʻiraʻa i te mau tuhaʻa ʻahuru e te mau ō. E mau peu rahi teie e tiʻa ʻia ravehia i te ʻōmuaraʻa o te oraraʻa nei. Nō reira, ʻorometua herehia, e aha te tahi manaʻo i niʻa i teie manaʻo mātāmua, nō te tauturu i te mau metua, ʻeiaha noa i te mau metua, i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei i te haʻapurororaʻa. ʻOia, māuruuru maitaʻi te Philip nō teie manaʻo. Haʻamāuruuru vau i te Atua nō te aha, nō te mea, mai te ʻōmuaraʻa o teie hepetoma, tē nā ʻō ra tā tātou tumu parau mātāmua, haʻamata i te ʻōmuaraʻa. E ʻua tuatāpapa mai tātou, te ʻōmuaraʻa, te tuʻuraʻa i te Atua nā mua roa. E i ʻō nei roto te tuhaʻa nō teie mahana, te parau nō te mau matahiti ʻohipa, ā? Matahiti ʻohipa. ʻUa ō atoʻa mai teie manaʻo, e nāfea te tautururaʻa i te mau metua, nāfea te faʻariroraʻa i tā tātou mau tamariʻi, e mau taʻata paʻari i muri mai, i muri iho, nō ananahi, te tahi mau taʻata paʻari tiʻamā, te tahi mau taʻata paʻari, mea paʻari i roto i te feruriraʻa, te tahi mau taʻata, mau tamāhine, mau tamaroa ānei, mea ʻite te parau nā te Atua. E te tumu mātāmua, e te tumu parau mātāmua i tā te haʻapiʻiraʻa tāpati hōroʻa faʻahou mai ra ia tātou i teie poʻipoʻi, te faʻahoʻiraʻa ia tā tātou atoʻa mau tamariʻi, ʻia nehenehe tā tātou mau tamariʻi ʻia tuʻu atoʻa i te Atua nā mua roa i roto i tō rātou mau oraraʻa. Teie nei, āfea teie mau tuhaʻa ʻohipa, teie mau tuhaʻa e haʻamata ai? E parau ia vau ē, mai tō rātou hōʻē fānauraʻa mai, e au tātou ʻia riro te tahi ʻutuāfare teretetiano, mai tā ʻoe e faʻahiti iho nei, mai tā teie manaʻo e faʻahiti ra, te tahi vāhi nohoraʻa teretetiano. E aha tōna auraʻa? E au teie mau tamariʻi i tō rātou tupuraʻa, tō rātou paʻari noa mai, matahiti i muri mai terā matahiti. ʻA paʻari noa mai ai, tei roto tā rātou teie faito, teie ʻutuāfare teretetiano. E aha te auraʻa? Tē vai ra te pureraʻa o te poʻipoʻi, tē vai ra te pureraʻa o te ahiahi, tē vai ra te mau taime pureraʻa atoʻa. E au tātou, e au iho nei, tāʻu atoʻa e parau nei, tāʻu atoʻa e ʻāmui atoʻa nei i roto i teie manaʻo, e au iho nei faʻaitoito i roto i teie manaʻo, i te tuʻuraʻa mai atoʻa tā tātou mau tamariʻi. E parau nei, e faʻahiti nei tātou teie mau parau, e mea rahi roa te tau, ʻaita paha tiʻaturi roa i teie mau parau. Mea nō tātou rā, ʻo tei tiʻaturi i te parau nā te Atua, ʻo tei tiʻaturi i te Atua, tiʻaturi ia Ietu, e hoʻi faʻahou mai. ʻIa roaʻa anaʻe ia tātou te ʻohipa i roto i tō tātou mau ʻutuāfare, e parau ia vau te tahi terā manuiaraʻa, i roto i te tupuraʻa o terā tama, o terā tamariʻi, tamaroa, tamahine ānei. E aha atu ā te tahi nohoraʻa teretetiano? Haere te pureraʻa, haere te haʻapiʻiraʻa tāpati, te mau tāpati atoʻa. Haereraʻa fārerei i te tahi mau hoa, tō tātou mau hoa mau i te fare pureraʻa, i te mau tāpati atoʻa. Pauroa terā ʻua riro teie e rāveʻa nō te haʻamātau ānei, ʻaore nō te haʻapiʻi ānei, i tā tātou mau tamariʻi, ʻia nehenehe rātou, i muri iho, ʻia ō anaʻe rātou i roto i terā faito tiʻamā tō rātou, faito rave ʻohipa, matahiti rave ʻohipa, ʻia tiʻamā rātou, e ʻite rātou ē, tē vai ra te tahi ʻohipa faufaʻa aʻe, hou haere atu ai te ʻohipa, hou ʻa patu ai te tahi ʻutuāfare, hou te mau ʻōpuaraʻa, e teie ʻohipa, te Atua, te Atua nā mua roa. E aha anaʻe ia, e au atoʻa tātou e haʻapiʻi tā tātou mau tamariʻi, te tuhaʻa ʻahuru, te parau nō te ō, haʻapiʻi tā tātou mau tamariʻi, ʻia roaʻa ia ʻoe 1000 francs, ia ʻoe haʻamoʻe 100 francs nā te Atua. Haʻapiʻi tātou tā tātou mau tamariʻi, mai tō rātou ʻāpīraʻa, ʻia paʻari roa. E tē haʻamanaʻo ra paʻi vau te tahi materiri parau ra ē, ʻia haʻapiʻi ʻoe i te tama mai tōna ʻaruʻaruraʻa, e tae ʻōna te faito paʻari, ʻaita ʻōna e huru ʻē, e haere ʻē i te ʻēʻa tāna i haere mai. E parau paʻi ia tātou ē, haʻapiʻiraʻa teie, idéal, ā? Idéal, e au mea tano, te mea tano i mua i te aro o te Atua. Tē rave ra ānei tātou, ʻaita vau e nehenehe e faʻahapa. Tē rave nei au, nāʻu ia te reira i pāhono. Terā rā, mau haʻapiʻiraʻa, mau faʻaitoitoraʻa anaʻe terā nō ʻō mai te Atua ra, nō te aha, nō te mea hinaʻaro te Atua, ʻia manuia tātou, e ʻia manuia atoʻa tā tātou mau tamariʻi. Terā paʻi te tahi mau manaʻo, i roto i te manaʻo mātāmua, te Atua nā mua roa i roto i te oraraʻa o tō tātou mau ʻutuāfare. Māuruuru maitaʻi, te ʻorometua herehia, te mau pāhonoraʻa ʻoia mau. E au te Atua ʻia tuʻuhia nā mua roa. E ʻite maitaʻi atoʻa tātou te mau metua, e te mau tamariʻi, parau mau, i roto i te tāʻatiraʻahia te tāne e te vahine, fānau mai ai tā rāua tamariʻi. E parau ia rāua ē, e parau ia te mau metua ē, e parau atoʻa nei te mau taʻata i roto i te ao nei ē, maoti te mau metua i fānauhia mai ai te mau tamariʻi. E parau mau te reira. ʻIa rahi haʻamoʻahia, maoti te mana poiete o te Atua, ʻoia e hōroʻa mai nei i te aho ora, e parau atu ai tātou ē, te mau mea atoʻa, tae noa atu i te mau tamariʻi, nā te Atua nā mua roa. Nō te mea, te Atua te tumu o te ora, te ora o te mau metua, e te ora o te mau tamariʻi. E au hoʻi i haʻamanaʻo ē, teie mau tamariʻi, e au ʻia faʻaineinehia nō te oraraʻa i mua, e ʻere teie faufaʻa nā tātou, nā te Atua rā. I te mea hoʻi e ʻere nā tātou, nā te Atua, e au ia tātou ʻia riro ei tīʻaʻau, ei taʻata tīʻaʻau maitaʻi. ʻIa haʻamanaʻo tātou i terā parabole o te taʻata tīʻaʻau maitaʻi. ʻO tei haʻapaʻo i te hinaʻaro. Hōroʻahia atu e pae, faʻatupu mai e pae. Hōroʻahia e toru, faʻatupu mai e toru. Hōroʻahia terā hōʻē, hunahia atu ra. Faʻaʻapahia ʻo tei huna. Hōʻē noa ia. Nō reira, e au ia tātou ʻia tīʻaʻau maitaʻi, ʻia ara maitaʻi, e ʻia haʻamanaʻo tātou ē, ʻeiaha tātou e faʻariro tā tātou mau tamariʻi mai te tahi tauihaʻa e nehenehe noa tātou e taui. E haʻamanaʻo tātou ē teie faufaʻa, ʻo tei hōroʻahia mai roto i tō tātou rima, faufaʻa teie nā te Atua. Nā te Atua, e au ia tātou, ʻia tae i te hōʻē mahana, fātū i mua i te turipuna a te Atua i te parauraʻa atu ē, tā ʻoe faufaʻa i hōroʻa mai, terā tāʻu, ʻia ʻite pūai, e roaʻa ra i roto iāʻu, teie tāʻu faʻahoʻiraʻa. Faʻaitoito tātou nō te mea, e mau faufaʻa anaʻe teie, nā te Atua te mau tamariʻi i hōroʻahia mai ra. ʻEiaha tātou e hāmani ʻino i tā tātou mau tamariʻi, paraparau rā mā te marū, haʻapiʻi, nō te mea, te reira te faʻanahoraʻa faufaʻa, haʻapiʻi tā tātou mau tamariʻi, nā roto i te marū. Nō te mea, ʻite mai tātou ē, ʻua riro atoʻa nō Ietu ei tamariʻi, ʻia tuatāpapa tātou i te reira tuhaʻa parau, ʻaore rā te reira tuhaʻa taime, tō Ietu riroraʻa ei tamariʻi, ʻua haʻapiʻihia ʻo Ietu i teie mau peu. ʻIa ʻite tātou i te faʻaʻoromaʻi ʻo tei roaʻa iāna i roto i tōna oraraʻa. ʻIa ʻite tātou i te paʻari, e te reira faʻaʻoromaʻi, te reira paʻari, ʻua faʻaineinehia i roto i tōna ʻutuāfare, tōna metua vahine, nō te mea, tōna metua vahine iho ā rā, nō te mea, nā te metua vahine, tē ʻāmui Ietu, nā te metua vahine i haʻapiʻi e tauturu ia Ietu. Parau mau, e rave rahi te taʻata e tiʻaturi nei ē, mea ʻōhie roa nō Ietu, nō te mea, ʻo Ietu rā te Atua iho. ʻEiaha e haʻamoʻehia, tē vai ra te tiʻaraʻa Atua, ʻo Ietu, tē vai atoʻa ra rā te tiʻaraʻa taʻata. I roto i te tiʻaraʻa taʻata tā Ietu i ora mai, ʻua haʻapiʻi atoʻahia ʻoia i roto i te, ʻua ʻite tōna metua vahine te faufaʻa, Atua, nā te Atua i hōroʻa mai teie faufaʻa, ʻia tuʻuhia teie faufaʻa, ʻia faʻahoʻihia, ʻia tae i te hōʻē taime, teie faufaʻa i mua i te aro o te Atua. Nō reira, terā te tahi mau manaʻo tauturu nō te faʻaitoito ia tātou. Te piti o te manaʻo, ʻo tei hōroʻahia mai ra, mai roto mai i teie haʻapiʻiraʻa tāpati, maoti ia, tē nā ʻō ra paʻi terā manaʻo ē, e hōroʻa atu i teie manaʻo. ʻA haʻapiʻi i te mau tamariʻi i te hinaʻaro ʻia rave i te ʻohipa, e ʻia māuruuru nō te reira. ʻOia hoʻi, ʻia rave te mau tamariʻi i te ʻohipa, e ʻia māuruuru rātou i te raveraʻa i tā rātou ʻohipa. ʻIa ʻite mai te mau tamariʻi ē, e ʻite tāmauhia, e haʻafaufaʻahia, e haʻamāuruuruhia te itoito e te parau-tiʻa i roto i te ʻohipa. Parau mau ia teie. Te feiā rave ʻohipa, e mea haʻapaʻo maitaʻi, e mea rave tāmau maitaʻi, e haʻamāuruuruhia rātou. E haʻapiʻi mai rātou, e noaʻa mai te moni nō te mea tē hōroʻa ra rātou i te taime nō vetahi ʻē, nā roto i te rāveʻa, i te raveraʻa i te mau ʻohipa faufaʻa nō rātou iho. Terā, tē ʻite ra ia tātou ē, terā te tahi, tō metua herehia, e aha te tahi manaʻo i roto i te piti o te manaʻo e hōroʻahia mai ra, te manaʻo faʻahiahia roa tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e hōroʻa atoʻa mai nei nō tātou i teie mahana. ʻOia, māuruuru maitaʻi Philip. E parau ia tāua i te poʻipoʻi, mea tano roa teie manaʻo. Tei roto noa ia tātou, roto i te parau nō te haʻapiʻiraʻa, ʻaore te aʻoraʻa, te tautururaʻa i tā tātou mau tamariʻi, ʻia nehenehe rātou ʻia riro i muri mai, i muri atu, i te tahi mau taʻata paʻari, tiʻamā, taʻata paʻari i te māramarama, i te paʻari, i roto i tō rātou oraraʻa, teie mau matahiti tā tātou i ʻāparau nei, nau matahiti i te tau ʻohipa. Teie nei, i roto i te piti o te manaʻo, hōroʻa, haʻapiʻi tamariʻi, hinaʻaro ra te mau haʻamaitaʻiraʻa e nehenehe e ʻitehia i roto i te raveraʻa i te ʻohipa. ʻĀfea ia haʻamata ai? E hau faʻahou mai tātou, mai tō rātou tamariʻiraʻa, i ō tātou hōroʻa atoʻa teie huru, teie haʻapiʻiraʻa i tā tātou mau tamariʻi, ʻeiaha tātou ia hōroʻa terā feruriraʻa, nehenehe noa rātou pārahi i te ʻutuāfare, nehenehe noa rātou faʻaea, e topa noa mai te meraiti mā, ʻua taiʻo mai tātou te mau ʻīrava ananahi nei, ā? E te mau ʻīrava teimaha mau ā, terā rā, haʻapiʻi tātou tā tātou mau tamariʻi, hoʻi na mai nā te fare haʻapiʻiraʻa, tē vai ra te tāpura ʻohipa, tē vai ra terā, tē vai ra terā, tē vai ra terā. E ʻia nehenehe atoʻa rātou i roto i te mau tuhaʻa, e ʻere nō te faʻariroraʻa ia rātou e itiiti, nō te mea, ʻua faʻaroʻo atoʻa vau te mau manaʻo mai teie te huru, ā, tāʻu ia e peʻapeʻa nei. Terā rā, e ʻere nō te faʻariroraʻa rātou e itiiti, ʻaita, nō te mea, tē hinaʻaro ra tātou e haʻapiʻi te mau haʻamaitaʻiraʻa e roaʻa mai i roto i te ʻohipa tā rātou e rave nei. Hōroʻa noa vau te tahi hiʻoraʻa, tāʻu tamaiti hoʻi na mai nā te fare haʻapiʻiraʻa, tē vai ra tāna hōʻē bac, hōʻē bac e repo tō roto. Nā toro tanu, tanu te tahi māʻa tāʻu e hinaʻaro, hinaʻaro tanu tōmāti, ʻa tanu te tōmāti. E i muri mai, i muri mai, e hōʻē noa bac nei, e hōʻē noa tumu tōmāti. I muri mai, ʻua roaʻa mai e toru māʻa tōmāti, i reira tōna parauraʻa mai. Pāpā, e toru māʻa tōmāti, e māʻa tā tātou nō te mahana. Nā toro, terā te haʻapiʻiraʻa, i au paʻi ia te manaʻo, terā paʻi te haʻapiʻiraʻa e au tātou ʻia roaʻa. Nā toro vau ē, tāʻu tamaiti, mai te peu e haere faʻahou atu ā tātou i mua, mai te peu tanu ʻoe hārahi te tōmāti, nehenehe ʻoe haʻamata atoʻa e tāpiʻi hoʻi tā ʻoe tōmāti. E roaʻa mai ia te faufaʻa. E parau ia tāua ē, ʻia haʻamata na e tātou te rave i te mau tuhaʻa ʻohipa nō tā tātou mau tamariʻi, e tiʻaturi au ē, nō te mea, te mau arataʻiraʻa nā te Atua. E tiʻaturi au ʻia paʻari anaʻe mai rātou, e paʻari atoʻa mai rātou roto tō rātou feruriraʻa, e ʻite atoʻa rātou, mea nāfea, e aha te mau haʻamaitaʻiraʻa e roaʻa mai roto i te raveraʻa i te tahi ʻohipa. Nehenehe te tanu te māʻa, nehenehe aha atu ā te tahi mau ʻohipa, haere ānei ravaʻai, haere ānei tāiʻa, pauroa terā mau ʻohipa. Teie nei rā, ʻia nehenehe tātou ʻia paraparau tā tātou mau tamariʻi, paraparau, e haʻapiʻi rātou, mau haʻamaitaʻiraʻa nehenehe e huti mai. E parau ia tātou ē, ʻia tae anaʻe tātou, rātou i roto terā faito, tau matahiti, ʻoia mai tā tātou i faʻahiti ihora, mea rahi roa te tauiraʻa i tō te oraraʻa, terā rā, te haʻapiʻiraʻa, te Atua nā mua, te haʻapiʻiraʻa, rave ʻoe te ʻohipa, e roaʻa mai te moni, e roaʻa mai te haʻamaitaʻiraʻa. E tē haʻamāuruuru nei au te Atua, nō teie manaʻo tā ʻoe e faʻahiti nei, tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e faʻahiti nei. Te piti o te ʻīrava, tē nā ʻō ra paʻi te manaʻo ē, e ʻite mai te mau tamariʻi ē, e ʻite tāmauhia, e haʻafaufaʻahia, e haʻamāuruuruhia te itoito, e te parau-tiʻa o te ʻohipa, i te ʻohipa. Amen. E parau mau roa te reira. ʻIa haʻapaʻo maitaʻi tā tātou mau tamariʻi, tātou atoʻa, tātou atoʻa i te paʻari, ʻia haʻapaʻo maitaʻi tā tātou ʻohipa. E tae atu hōʻē taime haʻamāuruuruhia tātou. E tae atu hōʻē taime, e parau mai paʻi tō tātou mau fatu ʻohipa, māuruuru nō te itoito, māuruuru nō te ʻohipa tā ʻoe e rave nei, ʻia nehenehe tā tātou teie nuʻu i mua. Hōʻē ā huru faʻanahoraʻa, ʻia haʻamata e tātou i tā tātou mau fētiʻi tamariʻi. E au tātou e haʻapiʻi, e au taiʻo iho nei taeaʻe Philip tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻua roaʻa faʻahou mai te itoito i roto iāʻu, nō tāʻu fētiʻi tamariʻi. ʻIa nehenehe faʻahou au ʻia tāmau ā nā ʻō, ʻaore rā ʻia nuʻu faʻahou ā i roto i te faʻanahoraʻa. Nō rātou, nō te mea tē faʻaineine ra tātou ia rātou, nō te tau i muri mai, ā. Terā te tahi mau manaʻo, nō te pūʻohuraʻa i tō ʻoe manaʻo, nō te ʻāpiti atu i tō ʻoe mau manaʻo, te taeaʻe Philip. Māuruuru maitaʻi tō ʻorometua. ʻOia mau, teie mau manaʻo maitaʻi, nō te tauturu ia tātou, nō te arataʻi ia tātou, nō te faʻaʻite ia tātou e aha te mea tā te Atua e hinaʻaro e tīaʻi. Nō te mea, ʻia huri tātou i teie faʻanahoraʻa. Tē ʻimi nei tātou i te haʻamāuruuru, ʻaore rā i te ʻitehia mai te taʻata, mai te ʻōmuaraʻa mai tō tātou paraparauraʻa. ʻUa hinaʻaro tātou ʻia haʻamāuruuru mai te Atua ia tātou. ʻIa ʻitehia mai e te Atua. ʻEiaha tātou e rave i tā tātou ʻohipa huna, ʻia tiʻa anaʻe mai tō tātou raʻatira pupu, ʻaore rā te pauti o teie pū ʻohipa, rave ia tātou i te ʻohipa e moʻe anaʻe, ʻite ia tātou e rave faʻahou i te ʻohipa. ʻAita, e rave ra i tā tātou tuhaʻa ʻohipa, nō te mea, te Atua, teie tā tātou hinaʻaro nei, ʻia ʻitehia mai. Mai te peu e pauroa te mau taʻata e tāpeʻa i teie haʻapiʻiraʻa, e ʻia ʻitehia mai e te Atua, ʻaita e vāhi e nehenehe tātou e haere e tāpuni, e ʻaita e faʻanahoraʻa e nehenehe tātou e huna, nō te mea, tē ʻitehia mai ra te Atua. ʻIa faʻanaho te taʻata i te faʻanahoraʻa, ʻia au terā manaʻo ē, ʻia ʻitehia mai te Atua, mea faufaʻa teie faʻanahoraʻa. E hoʻi noa mai hoʻi tōʻu manaʻo i niʻa iho ia Ietu, nō te mea, ʻaita atu tā tātou hiʻoraʻa, ʻo Ietu Metia. ʻOia te hiʻoraʻa e au ʻia hiʻohia. Nō te mea, te mau ʻohipa atoʻa o tei ravehia e Ietu, ʻua haʻapaʻarihia i roto i tōna ʻaiūraʻa, i roto i tōna tamariʻiraʻa, i roto i tōna paʻariraʻa. Tē haʻamanaʻo ra tātou i terā taime i haere ʻo te mau metua e ʻo Ietu i Ierutarema, i haere ʻo Ietu 12 noa matahiti, i roto i te mau feiā paʻari. E i reira tōna paraparauraʻa i teie feiā. E te mau feiā paʻari i roto i te hiero. Tē mārama ra ia tātou ē, e ʻere noa te mau taʻata tei hitimaʻue, ʻaore rā tei maere, ʻua ʻoaʻoa rātou te raʻi i te ʻohipa, nō te mea i tamariʻi ia Ietu, e tiʻaraʻa taʻata, taʻata teie. Te fifi e vai ra i roto i tā tātou arataʻiraʻa. Tātou iho ā rā, ʻaita tātou e faʻahohonu nei i tā tātou tuatāpaparaʻa. I te manaʻoraʻa ē, mea ʻōhie roa nā Ietu, nō te mea e Atua ʻo Ietu, ʻeiaha. ʻEiaha tātou e nā reira e tātara, nō te mea, te mau taime atoʻa i rave ai ʻo Ietu i tāna ʻohipa i pīhaʻi iho i te mau taʻata, e tiʻaraʻa taʻata teie tā Ietu e tiʻa nei. E ʻua rave ʻōna ʻia au tā te hōʻē taʻata e au ʻia faʻanaho i mua i te tahi atu taʻata. Teie e mau haʻapiʻiraʻa tā tātou e tāmata nei i te vauvau i mua ia tātou, tā tātou e haʻapiʻi nei. ʻAita mātou e parau atu nei ē, tā mātou e haʻapiʻi atu ra, ʻaita, tā tātou. Nō te mea teie haʻapiʻiraʻa, nō tātou pāʻatoʻa te mau haʻapiʻiraʻa, e ʻere noa nō tātou e faʻaroʻo mai nei. ʻUa parau atu noa vau i nā ʻō nei, e toru manaʻo, teie te toru o te manaʻo. ʻA tauturu i te mau tamariʻi, ʻia roaʻa te hōʻē haʻapiʻiraʻa maitaʻi. Tauturu i te mau tamariʻi, ʻia haere i tā rātou mau haʻapiʻiraʻa, ʻia roaʻa te hōʻē haʻapiʻiraʻa maitaʻi. Mea moni roa te haʻapiʻiraʻa i teie mahana, parau mau ia. Te haʻapiʻiraʻa Teretitiano iho ā rā, i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa taʻa ʻē, ʻoia, mea pāpū ia te reira. Te mau haʻapiʻiraʻa Teretitiano, mea moni, mea moni. Teie rā, terā rā. Nō te mau metua e ʻōpuaraʻa tā rātou, nō tā rātou mau tamariʻi, ʻeiaha nō teie noa nei oraraʻa, tā tātou e ora nei. Nō te mau mea atoʻa rā e tupu a muri aʻe, e hoʻonahia te reira tō rātou taime e tā rātou faufaʻa. Nō te mea, ʻia pohe pāʻatoʻa tātou, nā vai e fānaʻo i tā tātou faufaʻa i roto i te fare moni. Nō reira te mau haʻapiʻiraʻa, e au ia tātou ʻia tauturu i te mau tamariʻi atoʻa, ʻia manuia rātou i te vāhi tā rātou e nehenehe e te haere, e tūraʻi i tō rātou pūai, te vāhi teitei roa, ʻia manuia. Mea teimaha, nō reira te haʻapiʻiraʻa tāpati e hinaʻaro ai, ʻia faʻaineine tātou i te mau mea atoʻa. ʻEiaha paʻi ē, ʻia tae roa i te 18 tamariʻi, rēna ʻoe, nāhea rā ia teie nei. E ʻere mea nā reira, mea faʻaineine ātea rā, faʻaineine ātea i te mau mea atoʻa. ʻOrometua herehia, e aha te tahi manaʻo, i niʻa i te parau nō te haʻapiʻiraʻa, te toru o te manaʻo e hōroʻahia mai nō te mea, teie atoʻa te vāhi faufaʻa roa, e ʻere noa ʻia mārama te mau tamariʻi i te ʻohipa tā rātou e rave ra, pūai tō rātou rima i te raveraʻa i te ʻohipa. E ʻere ānei te ʻorometua? ʻOia, ʻoia, taeaʻe Philip, e māuruuru maitaʻi nō te manaʻo atoʻa. ʻIa faʻaroʻo nei vau iā ʻoe e paraparau e, ʻia ʻura ē, ʻua riro atoʻa i te tahi metua ʻo tei tauturu i tā ʻoe mau tamariʻi, i roto i te faʻanahoraʻa, ʻāreʻa rā vau, mea 10 matahiti noa ia tāʻu matahiapo. ʻUa riro atoʻa ia te parau nōʻu atoʻa e faʻaitoito ra nōʻu, ʻia nehenehe vau e faʻaineine i terā taime, te tahi faito, e nehenehe ʻōna e manuia. Nō te reira, e hoʻi mai au i niʻa i teie parau tā tātou i ʻāparau nei te ʻōmuaraʻa o teie hepetoma. E aha paʻi, mea nāfea paʻi tā tātou e hiʻo nei te parau nō te manuiaraʻa. Mai te peu e roto te parau o te manuiaraʻa, e tauturu, hōroʻa noa te tahi hiʻoraʻa, ʻia parau mai tāʻu tamaiti pāpā, hinaʻaro vau e riro mai pairoti i te mau manureva. Mai tā ʻoe faʻahiti ihora, e ʻite ʻua tīaʻi ia rā, nā hea ʻōna e 20 matahiti i reira ʻua māua feruri, e mea nāfea ia e tauturu nei. ʻUa ʻite, mai tei faʻahitihia ihora, teie tau, te mau haʻapiʻiraʻa teitei, mea moni roa. Teie nei ʻua fau ia faʻaineine, ʻia faʻaineine, teie rā mahana, e riro atoʻa e haʻapiʻiraʻa nōʻu atoʻa i teie mahana. Nō te mea, tē vai ra ia te mau matahiti i mua, E te mau matahiti, nehenehe paʻi ʻia haʻaputu ānei te taoʻa, haʻaputu ānei te moni, ʻia nehenehe tae ana terā taime, ʻua ineine te metua nō te tauturu. Teie nō te tahi hiʻoraʻa, terā rā ʻia vai ineine noa tātou i roto i te mau fā. Tē faʻahiti ra paʻi teie parau, tā tātou parau ē, tē nā ʻō ra paʻi, te taime ʻa rave ai te mau metua terā faʻanahoraʻa, noa atu ā mea moni, noa atu ā te mau haʻapiʻiraʻa teitei mea moni, e parau ia vau ē, e ʻere paʻi te tahi moni pau noa. Tē nā ʻō ra paʻi nā tō te reo farāni, ça en vaut la peine. Nō te mea tē faʻaea nei tō tātou hinaʻaro, e tō te Atua hinaʻaro, ʻia manuia tā tātou mau tamariʻi, ʻia manuia atoʻa tātou. Teie nei, tē vai ra terā manuiaraʻa i te pae ʻau o te raveraʻa i te ʻohipa, ʻia nehenehe tā tātou mau tamariʻi ʻia ravehia, ʻia rave i te ʻohipa, haere te tahi mau haʻapiʻiraʻa teitei, tē vai atoʻa ra terā faito, faʻaineine atoʻa ra tā tātou mau tamariʻi nō te ora mure ʻore. Nō te ora mure ʻore. E piti tuhaʻa, ʻeiaha tātou ʻia pūai noa te tahi tuhaʻa, e te tahi tuhaʻa vaiiho ia tātou i te hiti. E piti tuhaʻa, nō te mea te parau o te manuiaraʻa, e ʻāpiti noa i te haereraʻa o Ietu i roto i tō tātou mau oraraʻa. E hoʻi mai vau i niʻa i terā taʻo, nā tō te reo farāni i parau ra ē, ça vaut la peine. E parau paʻi ia tātou ʻua riro teie taime, teie tautururaʻa tā tātou mau tamariʻi, te tahi, e hoʻi mai hoʻi, e parau paʻi ia tātou, e hoʻi mai hoʻi nō te mea, tē ʻite ra tātou, e haere ra ʻōna, e tae atu hōʻē faito, e riro mai hoʻi teie tamariʻi tā tātou, e pairoti ānei, riro ānei e taʻata rave ʻohipa tō te piro ānei, ʻua roaʻa ia te manuiaraʻa i roto i tō tātou hōhoʻa, haʻapiʻiraʻa i tā tātou mau tamariʻi, aʻoraʻa i tā tātou mau tamariʻi, haʻapiʻiraʻa ia rātou te mea faufaʻa roa aʻe i roto i tō rātou oraraʻa. Haʻamāuruuru i te Atua, nō te mea te manaʻo, te toru o te manaʻo, e haʻapiʻiraʻa terā nōʻu, e nō te faʻaineine atoʻa ra iāʻu, nō tā māua mau tamariʻi, nō teie mau matahiti i muri mai, ā? Nō te mea 10 matahiti tō māua matahiapo, e te maoro roa e 8 matahiti toe, ʻua roaʻa ia te bac 20 matahiti i ō atu ai, i roto i teie matahiti tā tātou e ʻāparau nei, te matahiti o te rave o te ʻohipa, ā? Teie nei, faʻaineine ia te mahana, e faʻaineine atoʻa i teie mahana, te parau nō te ora mure ʻore o tā tātou mau tamariʻi. E piti nau mea, ʻeiaha tātou vaiiho noa aʻe hōʻē tuhaʻa i te hiti, ʻa rave e piti, faʻaitoito tātou te mau metua, i te arataʻiraʻa tā tātou mau tamariʻi i te vāhi e tītauhia ra e rātou, ʻaore tā rātou hinaʻaro, nō te mea, paʻari nā mea, nō te mea e uiraʻa pinepine tō teie e uihia e au i tāʻu tamaiti. E aha te ʻohipa tāʻu e hinaʻaro ra e rave i muri mai. Te ʻohipa pinepine e hoʻi mai, hinaʻaro ʻoe e riro mai taʻata ravaʻai. ʻA ui faʻahou vau, hinaʻaro ʻoe e riro mai pairoti. E ui faʻahou vau, ā, pēneiaʻe paha ʻorometua. Nā te rōpē, feruri maitaʻi. E ʻua parau vau iāna, nō te mea tē haʻapāpū atu nei au iā ʻoe, nō te mea e ʻia māua māmoe i muri iā ʻoe, nō te tauturu iā ʻoe, ʻia manuia ʻoe, i roto tā ʻoe ʻōpuaraʻa, ā? Terā rā, tātou vaiiho hōʻē pae te hiti, terā pae te hiti, terā ia ora mure ʻore, tāmau ā tātou, noa atu ā, e tae roa tō tātou mau tamariʻi i roto terā faito tiʻamā, ʻaita paʻi e pāpā mā nehenehe e faʻahou parau, e parau noa hoʻi pāpā mā, e parau noa hoʻi māmā mā, e aʻo noa hoʻi i roto terā nā faito toʻopiti, ā. Terā rā te tahi manaʻo, taeaʻe Philip, māuruuru maitaʻi, ā. Māuruuru maitaʻi. Tō ʻorometua herehia, te mau parau faʻaitoitoraʻa. ʻAita i maoro roa aʻenei, i te pō monirē ra, tē tāmāʻa ra vau i te tahi, tōʻu mau tuahine, mau taeaʻe, i roto i te ʻutuāfare o te hōʻē o tōʻu mau taeaʻe, o tōʻu teina. E tē paraparau vau i te tahi, i tōʻu tuahine matahiapo. Tē faʻahiti mai ra ʻōna i te tahi parau, tāna i paraparau. Tāna i ʻāparau e te hōʻē nau metua. Teie nau metua ʻua tono i tāna, nō te mea ʻua hinaʻaro te tamahine a teie nau metua e haere i te haʻapiʻiraʻa i te fenua Kanata. E ʻua ʻite tātou ʻia tere te mau tamariʻi i roto i te mau fenua ātea, mea moni te mau haʻapiʻiraʻa. ʻUa hinaʻaro rā te mau tamariʻi, te tamariʻi, e tītau i te hōʻē parau tūʻite, i niʻa i te hōʻē faito, ʻaita te reira mau parau tūʻite, i ʻō nei i Tahiti nei, e au ʻia tere, nā te ara e hau roa atu i te fenua Kanata. Te ʻōpuaraʻa a nā metua, ʻoia hoʻi te parauraʻa i tā rāua tamariʻi, e tamahine, i tā rāua tamahine nā ʻō. Nā ʻō e haere i te fenua Kanata, haere ʻoe e tārahu i te moni. Tauturu māua iā ʻoe, nā ʻoe rā e haere tārahu i te moni, ʻia ʻite ʻoe nāhea ʻoe e tiʻaʻauraʻa i tā ʻoe moni, haʻamanaʻo ʻoe, ʻia oti anaʻe tā ʻoe puʻe tau haʻapiʻiraʻa, nā ʻoe hoʻi e faʻahoʻi tā ʻoe moni. Haere atu ra te reira tamahine, ʻua rava i te fenua Tānata. Tae atu ra i te fenua Tānata, tē nā ʻō ra paʻi te mau metua ē, pinepine paʻi rāua e piʻi, nō te mea e tamariʻi, mai te reira hoʻi te mau metua, e mihi hoʻi te mau metua i te mau tamariʻi. E ʻia piʻi rāua, nā ʻō hoʻi te mau metua ē, ā, tauturu, e ʻāfaʻi atu māua i te moni, tauturu iā ʻoe. Nā ʻō mai hoʻi te tamahine, ʻaita, tē tiʻaʻau maitaʻi ra vau nō te mea, mea tahi hoʻi te moni. ʻIa hōroʻa tātou i te hopoiʻa i niʻa i tā tātou mau tamariʻi, ʻia haʻapiʻi tātou i tā tātou mau tamariʻi ē, nā ʻoe hoʻi e amo i tā ʻoe hopoiʻa. Nehenehe tātou e tiʻaturi ē, mai te peu ē ʻua paʻari te haʻapiʻiraʻa, e amo iho ā te mau tamariʻi. Tē ʻite ra vau i teie hōhoʻa i roto i teie tamahine i te fenua Tānata. Nehenehe atoʻa te mau tamariʻi atoʻa. ʻIa faʻaineinehia rā, mai tā te ʻorometua i faʻaitoito mai ia tātou. Teie te parau nō te faʻaineine. E ʻua faʻaineine ātea te Atua i te mau taʻata atoʻa, ʻia nehenehe ʻia faʻanaho maitaʻi tō tātou. E tā tātou tumu parau ʻia manuia, ʻia manuia maitaʻi. Noa atu ā rā, ʻua taiʻohia atu na nā manaʻo e toru. Mai tā māua e te ʻorometua i taiʻo atu i mua ia tātou, tā māua i tāmata i tātara atu i teie nau manaʻo. Te tahi o te manaʻo, nehenehe e huri mai, ʻaore rā, e faʻahuru ʻē riʻi i nā manaʻo e toru i hōroʻahia atu ra, teie ia tāʻu e hinaʻaro e ui i tō tātou ʻorometua. E ui atoʻa ia tātou, e ui atoʻa iāʻu. Parau mau, noa atu e aha tā rātou e rave. ʻOia hoʻi, tā te mau metua e rave. ʻAita e metua e nehenehe e haʻapāpū ē, e tē haere tiʻa ra tā rātou mau tamariʻi i niʻa i te ʻēʻa o tei hinaʻarohia. ʻUa rave te mau metua i tā rātou tuhaʻa, noa atu ā rā. Noa atu ā, ʻaita te reira haʻapāpū mai ra ē, e haere tiʻa atu te mau tamariʻi i niʻa i te reira ʻēʻa. ʻOrometua, nō te aha e mea faufaʻa ʻia ʻore te mau metua ʻia faʻahapa ia rātou iho nō te mau māʻitiraʻa ʻino tā tā rātou mau tamariʻi e rave ʻia taʻata paʻari mai rātou? E aha te tahi manaʻo? Tē vai ra te mau manaʻo maitaʻi, haʻapiʻi i te mau tamariʻi, noa atu ā rā i te reira mau haʻapiʻiraʻa. Tē vai ra hoʻi te mau tamariʻi, ʻua rave i tō rātou ʻēʻa, ʻua rave i tā rātou faʻanahoraʻa, ʻeiaha rā rātou e faʻahapa ia rātou, nō te aha? Nō te aha, te ʻorometua, ʻeiaha te mau metua e faʻahapa ia rātou? E aha te manaʻo? ʻOia, māuruuru maitaʻi taeaʻe Philip, nō te aha ʻeiaha e faʻahapa ia rātou. E nehenehe vau e parau hau nō te ʻōmuaraʻa i te pāhonoraʻa. E ʻimi hoʻi te taʻata teie nei te tahi rāveʻa nō te faʻahaparaʻa i te tahi. Mai te peu ʻaita tātou e faʻahapa tā tātou mau tamariʻi, e faʻahapa ia tātou ia vai? E faʻahapa ānei tātou te huru o te aʻoraʻa tā tātou i hōroʻa iho nei, te haʻapiʻiraʻa tā tātou i hōroʻa iho nei, ʻaore e faʻahapa tātou ānei, tē vai ra ānei te tahi ʻohipa ʻaita tātou i rave maitaʻi, ā? E ō mai hoʻi terā mau feruriraʻa, e mau feruriraʻa taʻata hoʻi. Terā rā, mai tā te parau nā te Atua e faʻahiti ra, ʻua riro te mau tamariʻi e mau taoʻa hōroʻa nā tātou. Taeaʻe Philip, ʻaita vau, ʻaita māua i ō atu ra roto terā faʻanahoraʻa. ʻAita māua i ō atu ra roto terā faʻanahoraʻa, ʻa rave ai tā māua tamaiti, tā māua tamahine, te tahi māʻitiraʻa, ʻaita i tano te arataʻiraʻa, i arataʻihia atu te oraraʻa ʻutuāfare. Pēnei aʻe tē vai ra paha e tupu ia tātou i teie poʻipoʻi. Terā rā, tē hinaʻaro atoʻa ra vau e haʻapiʻi iāʻu nā mua roa, ʻeiaha roa vau e faʻahapa ia rātou. ʻEiaha roa atu rātou, tātou e faʻahapa, nō te aha? Nō te mea, te taime e faʻahapa ai tātou ia rātou, e riro atoʻa terā, teie faʻanahoraʻa, te faʻahaparaʻa ia rātou, te tahi rāveʻa nō te faʻataʻa ʻē ai tā tātou tamariʻi ia tātou. ʻĀmene. ʻIa nehenehe rā tātou, nā roto i te aroha, faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia rātou te mau mea tā tātou i ora mai, te taime a tamariʻi riʻi noa iāʻu. Teie te tahi mau manaʻo, e manaʻo nei au ē, nāʻu e riro e faʻaitoitoraʻa iāʻu. Nō tātou roa tei ō ʻē na, ʻua haʻapiʻi mai tātou tā tātou mau tamariʻi, e tae atu e faito, ʻua rave hoʻi rātou tā rātou tiʻamāraʻa. Tē vai ra tiʻamāraʻa hōroʻahia tēnā taʻata tēnā, tā tātou mau tamariʻi, tē vai ra atoʻa te mau māʻitiraʻa tano, ʻaore rā te mau māʻitiraʻa hape, tā rātou e rave, e aha paʻi tō tātou huru. E aha paʻi tō tātou huru. E parau paʻi ia tātou ē, ʻua rave tātou tā tātou tuhaʻa. E parau pinepine atoʻa teie nā tōʻu nā metua. ʻUa rave au tāʻu tuhaʻa, ʻua rave māua tā māua tuhaʻa, terā rā. Te taime ʻA ʻaraʻara noa ia tō māua nau mata, e parau noa ia tō māua vaha, e aʻo noa tō māua vaha, e faʻahoʻi faʻahou, e faʻahaʻamanaʻo faʻahou tō māua vaha ia ʻoutou, mau haʻapiʻiraʻa nō roto mai te parau nā te Atua. Te huaʻa ʻohipa teie nā te mau metua, e parau atoʻa ia vau e ʻia ʻoto tātou tāmau te pure nō tā tātou mau tamariʻi. Mai tāʻu faʻahiti ihora taeaʻe Philip, ʻaita vau i ō atu ra i roto i terā faʻanahoraʻa, e tē uiui nei au, e aha paʻi tōʻu huru, tōʻu huru, te mau matahiti i mua, ʻia ō atoʻa paʻi vau tō terā faʻanahoraʻa. E aha paʻi tōʻu huru. E roaʻa ānei te faʻaʻoromaʻi, ʻaore rā, e faʻahapa ānei au tāʻu mau tamariʻi, ʻaore rā, e tō ʻite, e tō ʻite, teie nō te tahi mau rāveʻa tāʻu i ʻite nei, ʻo tāʻu e tiʻaturi nei e faʻatupu, e faʻariro vau ei hiʻoraʻa, ʻaore rā, e rave roa vau te ʻohipa i roto i tōʻu oraraʻa ʻutuāfare. Nō tātou rā ʻo tei ō ʻē nā roto i te mau faito, e parau e vau e faʻaitoito ā te aʻo, faʻaitoito ā i te parau, faʻaitoito ā i te pure nō tā tātou mau tamariʻi. Nō te mea, teie tau, te tamariʻi, ʻia faʻahapa anaʻe tātou ia rātou, e ʻoiʻoi noa rātou i te faʻataʻa ʻē ia rātou e tātou. E ʻere tā rātou tātou hinaʻaro. E taoʻa hōroʻa teie nō ʻō mai te Atua ra, e au atoʻa ia tātou ʻatuʻatu te taoʻa hōroʻa. Noa atu ā te mau ʻino, te mau hape tā rātou e rave i roto i tō rātou oraraʻa, ʻia ora ia tātou faʻaitoito i roto i te tuhaʻa. Terā te mau manaʻo, taeaʻe Philip. Māuruuru, māuruuru i te ʻorometua herehia, ʻoia mau. ʻOia mau, e ʻeiaha hoʻi ā tātou e faʻahapa i te mea ʻo tei ʻore i taeaʻehia i te tītauraʻa. Nō te mea, te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa tā te mau metua i hōroʻa i roto i te mau tamariʻi. E ʻite te reira mau haʻapiʻiraʻa, noa atu ā e ʻua rave te mau tamariʻi i tā rātou faʻaotiraʻa, ʻaita rā te haʻapiʻiraʻa e moʻehia. E tae hoʻi i te hōʻē taime, ʻia ō teie mau tamariʻi i roto i te fifi, i reira rātou e haʻamanaʻo ai terā mau parau paʻari, hōroʻahia mai e te mau metua. E mihi rātou i te mau parau atoʻa, i reira rātou e ʻimi ai i te mau rāveʻa. Nō reira, ʻeiaha te mau metua e faʻahapa i tā rātou mau tamariʻi, ʻeiaha atoʻa te mau metua ʻia faʻahapa ia rātou iho, ʻeiaha tātou e faʻahapa ia tātou iho. Te mea tā tātou e faʻaitoito i te haʻapiʻi. Haʻapiʻi i tā tātou mau tamariʻi. Te reira te parau tā te Pīpīria. Haʻapiʻi i tō rātou vai ʻāpīraʻa ra. E ʻia paʻari mai rātou, e ʻia haere rātou i tō rātou ʻēʻa. E ʻaita te haʻapiʻiraʻa e moʻehia e rātou. Rave noa atu ai rātou i tō rātou ʻēʻa. Te reira te huru o te mau tamariʻi nō te mea, e tiʻamāraʻa. ʻUa hōroʻahia te tiʻamāraʻa i roto i te mau taʻata atoʻa, e te reira tiʻamāraʻa, nehenehe tā tātou mau tamariʻi e rave i te reira tiʻamāraʻa. Tē turu ra vau i tō ʻoe manaʻo e te ʻorometua, ʻia tuʻu rā tātou i tā tātou mau tamariʻi i roto i te rima o te Atua, e pure tāmau nō tā tātou mau tamariʻi, e faʻaea i te pure. Mea rahi te mau temeio, te tahi mau mea maere. ʻAita tātou i ʻite, te Atua anaʻe tei ʻite e aha te ʻohipa e tupu i roto i te oraraʻa o te reira tamariʻi e te reira tamariʻi. ʻIa tāmau rā te here. Faʻaitoito i tā tātou mau tamariʻi, ʻeiaha paʻi ē, ʻua ʻōpua te mau metua, e ʻaita i manuia, ʻia au tā rātou ʻōpuaraʻa, huri tua atu ra rātou i tā rātou mau tamariʻi, ʻaita rātou i ʻite faʻahou i te tamariʻi nā rātou, ʻeiaha tātou nā reira. Nō te mea, te mau tamariʻi e faufaʻa te reira tā te Atua i hōroʻa mai, ʻua parau tātou i te reira parau. ʻUa hōroʻahia mai i roto i tō tātou rima, tiʻaʻau. Rave atu ai rātou i tā rātou faʻaotiraʻa, e tiʻamāraʻa. ʻEiaha rā e faʻaea i te pure, māuruuru i te ʻorometua, te hōroʻaraʻa mai i te reira manaʻo pūai, tāmau i te pure, tā tātou mau tamariʻi. Te tahi mau manaʻo hopeʻa, faʻaoti roa atu e tāua, te ʻorometua, faʻaoti mai ʻoe nā roto i te pure, hōroʻa mai te tahi mau manaʻo hopeʻa, faʻaoti roa atu e tāua. ʻOia, māuruuru maitaʻi Philip, tē hinaʻaro nei te manaʻo e faʻaitoito faʻahou tātou, vau iho nā mua roa, vau nā mua roa, i roto i teie tau tā tātou i ʻāparau nei, te tau, te mau matahiti rave ʻohipa, te tau o te ʻohipa, e ʻo tātou e haʻapaʻo maitaʻi, ʻia ʻō maitaʻi, ʻia haʻapiʻi tā tātou mau tamariʻi, vau iho nei, tāʻu mau tamariʻi ʻia nehenehe rāua, ʻo rātou, tā tātou mau tamariʻi ʻia riro ei mau tiʻaʻau maitaʻi, ei mau tāvini, tāvini tāne, tāvini vahine ānei nō tō tātou Atua, ʻia nehenehe atoʻa te Atua ʻia nehenehe mai te manuia i roto i tō rātou mau oraraʻa. ʻIa nehenehe atoʻa tātou tāmau te pure nō tā tātou mau fētiʻi tamariʻi i te mau mahana atoʻa. Teie nō te tahi mau manaʻo hopeʻa, māuruuru maitaʻi tō tātou faʻaroʻoraʻa mai, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa o teie mahana, tē pure ra tātou i te Atua. Tō mātou Atua, tō mātou Fatu i te ao ra, ʻo ʻoe Iehova. Māuruuru tō mātou Atua, nō te fānaʻo tā ʻoe i hōroʻa mai ʻia nehenehe faʻahou ā mātou ʻia faʻaroʻo i tō ʻoe reo i paraparau ia mātou, nā roto i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi. Māuruuru nō te haʻapiʻiraʻa, māuruuru nō te mau manaʻo i ʻāparau iho nei i teie poʻipoʻi. Māuruuru atoʻa nō tō ʻoe tāvini, te taeaʻe Philip, te taeaʻe Mauna, māuruuru atoʻa nō tō tātou mau hoa, nō te mau hoa manihini, te mau taeaʻe, mau tuahine e faʻaroʻo mai nei i te faʻanahoraʻa. ʻIa faʻateitei tāmau ā mātou i tō ʻoe iʻoa i teie mahana, ʻia nehenehe ʻoe e haʻamaitaʻi ia mātou pāʻatoʻa i te roaraʻa o teie mahana, ʻia nehenehe atoʻa ʻoe e faʻaʻore mai ʻoe i te rahiraʻa o tā mātou mau hara i rave i roto i tō mātou oraraʻa. Teie tō mātou mau hinaʻaro, teie tā mātou pure, e pure atu nei mātou nā roto i te iʻoa o tō mātou Fatu Ietu Metia, ʻo tei fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene.